Azul fell-awen ay aytma, ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettuɣal ɣer dagi i wakken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ssarameɣ ayen i d-tsellem dagi, ayen i tettwalim deg usaru, deg isura i wen-nettqeddim, d ayen i ken-yesferḥen, d ayen i wen-iɛeǧben, i wen-d-yettawin lfayda, akken ad tesnernim di liman, ad tesnernim di tmussni ɣef wayen yeɛnan abrid n Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ anṣuf i gma Ɛebdennur, i d-yettasen dima, aql-aɣ nettemɛawan. Anṣuf a gma Yidir, am akken ad s-nini daɣen anṣuf i leḥbab merra yellan akka yid-neɣ. Ihi ad nkemmel tikli-nneɣ di tafat n Sidi Ṛebbi d wawal-is. Di tafat d wawal-is, d ayagi. Awal-is yella d tafat, d tafat zdat iḍarren, akkagi. Ihi nessaram ay atmaten ay yessetma, ulamma d kunwi, ad tilim di tafat n Sidna Ɛisa, ad teddum di lebɣi n Sidi Ṛebbi, imi yal yiwen deg-wen yessawal-as-d Ṛebbi akken ara yekcem s abrid-is, ad yissin ayen yettraǧu si mkul yiwen deg-neɣ. Akka, Ɛebdennur. D wagi i d ṣṣeḥ. Yal yiwen ilaq ad inadi ad yissin lebɣi n Sidi Ṛebbi. Lebɣi n Sidi Ṛebbi. Akka, ihi, ay atmaten ay yessetma, bɣiɣ ass-agi ad wen-d-iniɣ ad nehder ɣef wayen yeɛnan lmut n Ṣara, ad d-nini kra, dɣa ɣef wayen yeɛnan daɣen zzwaǧ n Isḥaq. Isḥaq, ad nwali amek i as-ǧuǧen, amek i as-d-xeṭṭben. I tura, ad ken-ɛerḍeɣ akken i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, ara nwali lwaḥid yid-wen. Muqlet, ma yella ahat kra n useqsi i tesɛam, neɣ yella kra ahat ur tefhimem ara, tzemrem ad ɣ-d-tettarum. Nekni aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen, nettraǧu ad ɣ-d-tilifunim, nekni s lferḥ ara wen-nerr lǧawab. Ma yella kra teḥwaǧem adlis iqedsen, neɣ kra n tkasiṭ akka usaru, arut-aɣ-d s lferḥ ameqqran, ad wen-nceggeɛ ayen teḥwaǧem. Nebɣa ad ken-nessefreḥ akken i aɣ-tessefraḥem kunwi. Ihi, ad nuɣal ar taggara n usaru-agi. Asmi tewweḍ Ṣara 127 iseggasen deg leɛmer-is, temmut di Qaryat Rebɛa, yettusemman daɣen Hibrun, yellan di tmurt n Kenɛan. Ibṛahim d wat wexxam-is ḥeznen ɣef Ṣara. Ttrun fell-as aṭas n wussan. Ibṛahim yeɛna arraw n Ḥit, yenna-yasen: Aql-iyi ɛaceɣ d aberrani gar-awen. Fket-iyi-d amkan di tmurt-nwen anda ara neṭleɣ tameṭṭut-iw. Sel-aɣ-d, a Sidi. Aql-ik gar-aneɣ am ugellid sɣur Ṛebbi. Mḍel tameṭṭut-ik anda i k-yehwa. Ulac aɣilif, attan tmurt zdat-k, xtir amkan i k-yehwan. Ma yella s tidet tqeblem ad neṭleɣ tameṭṭut-iw dagi, ad ssutreɣ i Ɛefṛun, mmi-s n Tsuhar yellan dagi, ad iyi-d-yefk ifri-nni yellan di Maqfila, i yezgan dihin deg ixef n wakal-is, ad iyi-d-yefk deg-s ssuma. Ma d kunwi, ad tilim d inagan. D acu tennam? Xaṭi a Sidi, sel-iyi-d. Ulamek ara k-d-nzenz akal i uzekka, axaṭer ayagi d lɛib ɣur-neɣ. Atan imezdaɣ n tmurt-iw d inigan, ad k-t-fkeɣ baṭel. Ihi, mḍel tameṭṭut-ik. Di leɛnaya-k, smeḥs-iyi-d. Nekk bɣiɣ ad k-fkeɣ ssuma n wakal-agi. Ihi, ṭṭef idrimen. S wakka, ad neṭleɣ tameṭṭut-iw. Sel-iyi-d, a Sidi. D acu d ssuma n 400 n twisin n lfeṭṭa, ha? D aya kan i yellan gar-aneɣ? Ini-d. Nniɣ-ak, ruḥ mḍel tameṭṭut-ik. Dɣa Ibṛahim iḥseb-as-d 400 n twistin n lfeṭṭa i yetteddun di tmurt-nni, yefka-yas-tent zdat imezdaɣ n tmurt yellan merra d inagan. Seg wass-nni, lmelk n Ɛefṛun i yezgan di Makfila, ifri akked ttjur-nni yellan deg-s uɣalen d lmelk n Ibṛahim. Arraw n Ḥiṭ ḥeḍren merra dinna. Dɣa Ibṛahim iṛuḥ ad yemḍel tameṭṭut-is Ṣara deg yifri n lmelk n Makfila, tama n Mamri yettusemman daɣen Hibrun, yellan di tmurt n Kenɛan. Seg imiren, lmelk akked yifri-nni yellan dinna uɣalen d ayla n Ibṛahim, s lebɣi n imezdaɣ n tmurt-nni. Ibṛahim yuɣal d amɣar. Sidi Ṛebbi iburek-it di mkul lḥaǧa. Yessawel i umeqqran deg iqeddacen-is iḥerrzen ɣef lmelk-is, yenna-yas: Awi-d afus-ik a Ilyaẓer, teggalleḍ-iyi-d. Ɛahed-iyi s Ṛebbi, bab igenwan d lqaɛa d wayen akk yellan deg-sen. Ur s-d-tewwiḍ tameṭṭut i mmi si gar yessi-s n tmurt-agi n Kenɛan, imi ur steɛṛifen ara s Ṛebbi. Lameɛna ad truḥeḍ ɣer tmurt n laṣel-iw, ad s-d-tawiḍ syenna tameṭṭut i mmi Isḥaq. Imi ur tebɣi ara tmeṭṭut-nni ad teddu yid-i ɣer tmurt-agi, ilaq ad awiɣ mmi-k ɣer tmurt-nni teǧǧiḍ? D acu tenniḍ a sidi? Awah xaṭi, ɣur-k ad tawiḍ mmi ɣer dinna a Ilyaẓer. Sidi Ṛebbi, bab igenni d lqaɛa, yessufeɣ-iyi si tmurt-iw, seg uxxam n baba. Ihḍer-iyi-d yerna yeggulli-yi-d ar d ayi-d-yefk tamurt-agi i nekk akked dderya n dderya-w. Atan Ṛebbi ad yezwer lmelk-is iwakken ad d-tawiḍ syenna taqcict i mmi Isḥaq. Ma teggumma teqcict-nni ad d-teddu yid-k ɣer dagi, atan ur k-sseḍlameɣ ara. Di leɛnaya-k a Ilyaẓer, ṭṭef kan di limin-agi. Dɣa Ilyaẓar ihegga 10 ileɣman n sidi-s, iɛebba-yasen lerbaḥ, yekker iruḥ ɣer temdint n At Naḥur yellan di tmurt n Mizubuṭamya. Mi yewweḍ, yesɣim ileɣman-nni berra n temdint, zdat yiwen n lbir. A Ṛebbi, Illu n Sidi Ibṛahim, semlil-iyi-d d wayen ɣef wacu ttnadiɣ, sbeggen-iyi-d leḥnana-ik ɣef sidi-w. Aql-iyi zdat teɛwint. Tura ad d-asent teqcicin n temdint ad agment. Ihi, a Ṛebbi, tin umi ara iniɣ, seknu-d tacmuxt-im di leɛnaya-m ad sweɣ, ma tenna-yi-d su ad rnuɣ ad fkeɣ i ileɣman-ik ad swen, ad ḥṣuɣ d tinna i d-theggaḍ i uqeddac-ik Isḥaq, s wakkenni ad ɛeqleɣ tettiḥnineḍ ɣef Sidi Ibṛahim. Urɛad i d-ifuk ameslay, attaya Rbiḥa, yelli-s n Bitwil, mmi-s n Milka akked Naḥur, gma-s n Ibṛahim, tṣubb-d ɣer lbir i wakken ad d-tagem. D taqcict icebḥen, yerna urɛad tezwiǧ. Aqeddac n Ibṛahim iqerreb zdat-s, yenna-yas: Di leɛnaya-m a taqcict, efk-iyi-d ad sweɣ. Ax a sidi. Ma tebɣiḍ, zemreɣ ad ruḥeɣ ad d-rnuɣ ad d-agmeɣ i yileɣman-ik ad swen. Tesmar tacmuxt-nni ɣer usarij, terna-d aman i yileɣman ad swen. Aqeddac-nni yettweḥḥid kan, yettxemmim amek ara tefru taluft. Mi fukken ileɣman-nni tissit, yekkes-d wergaz-nni sin imeqyasen n ddheb, mkul yiwen iwzen akteṛ n 100 igramen, akked yiwet n txatemt n ddheb tewzen 6 igramen. Dɣa yenna-yas: Ini-yi-d a yelli wi kem-ilan, ad yili umkan ɣur-wen anda i nezmer ad nens? Nekk d yelli-s n Bitwil, mmi-s n Milka akked Naḥur. Ɣur-neɣ amkan anda ara tesɛeddim iḍ-agi, ad k-d-lqeḍ i ileɣman-ik. Ad ittubarek Yillu n Ibṛahim, i d-isbeggnen leḥnana-ines ɣur uqeddac-is, i d-issawḍen almi d axxam n imawlan n sidi-w, n sidi-w Ibṛahim. Taqcict-nni tuzzel ad tessiweḍ lexber i yimawlan-is. Rbiḥa tesɛa gma-s isem-is Laban. Yeẓra taxatemt-nni d imeqyasen-nni deg ifassen n weltma-s. Rbiḥa teḥka-yas akk ayen i s-d-yenna wergaz-nni. Muqel, muqel, muqel d ddheb, muqel d acu i d-ifka. Ruḥ, atan mazal-it dinna zdat lbir. Akken kan i yesla Laban ayen i s-d-tenna weltma-s, yuzzel ɣer lbir-nni, yufa argaz-nni mazal-it dinna. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Acuɣer teqqimem dagi deg berra? Iyyaw ad tkecmem s axxam. Yella umkan. Iyyaw. Laban yesteṛḥeb yes-sen ɣer wexxam-is. Wwin-d lqerḍ i ileɣman-nni, wwin-d daɣen aman i wergaz-nni akked widak i d-yeddan yid-s ad ssirden iḍarren-nsen. Ddem ad teččeḍ a sidi. Ur tetteɣ ara alamma nniɣ-d acu i yi-d-iwwin. Ihi akken tebɣiḍ. Nekk d aqeddac n Ibṛahim. Sidi Ṛebbi yefka-d aṭas n lerbaḥ i sidi-w. Yuɣal yesɛa aṭas n wulli n tɣeṭṭen d yezgaren, aṭas n ddheb d lfeṭṭa d iqeddacen. Tameṭṭut-is Ṣara teǧǧa-yas-d di tmeɣri-s yiwen weqcic ara iweṛten kra n wayen yesɛa. Sidi yesgulli, yenna-yi-d: "Ɣur-k ad s-d-tawiḍ tameṭṭut i mmi si tullas n tmurt n Kanɛan." Yerna yenna-yi-d daɣen: "Sidi Ṛebbi, zdat win i tedduɣ, atan ad yezwir zdat-k lmelk-is, iwakken ad tafeḍ tin ara s-d-txeḍbeḍ i mmi seg udrum-inu." Sidi Ṛebbi i iseddan taluft-agi. Ur nezmir ad d-nini acemma akken ma yella d lebɣi n Ṛebbi. Attan Rbiḥa zdat-k. Ma tebɣa, tezmer ad teddu yid-k i wakken ad tuɣal d tameṭṭut n mmi-s n sidi-k, akken i d-yenna Sidi Ṛebbi. Nekk ɛeǧben-iyi lehdur-is, d Ṛebbi i t-id-iceggɛen, ha kan ay amɣar. Mi yesla uqeddac n Ibṛahim imeslayen-agi, iḥmed Sidi Ṛebbi yerna iseǧǧed-as. Ayu, twalaḍ acḥal n lfeṭṭa i s-d-yewwi? Muqel, muqel, yerna-yas-d ula d ddheb. Yeddem-d ddheb d lfeṭṭa akked tqendyar, yefka-yas-ten i Rbiḥa akked imawlan-is. Ayu, ayu, ayu. Amarezg yelli-tneɣ Rbiḥa, ayu. Dɣa netta akked widak yeddan yid-s, ččan, swan, rnan nsan dinna. Azekka-nni ṣṣbeḥ mi d-kkren, aqeddac n Ibṛahim yenna-yasen: D lawan i wakken ad ruḥeɣ. Amek? Tebɣiḍ yakan ad truḥeḍ ad ɣ-teǧǧeḍ? Rnu kra n wussan! Di leɛnaya-twen, imi Sidi Ṛebbi iqbel-iyi-d, ǧǧet-iyi ad uɣaleɣ, Sidi la d-iyi-yettṛaǧu. Rǧu ihi, semmeḥ-iyi ad d-cewreɣ taqcict. Ih, ih, ih. Acu i k-iqellqen? Rnu kan kra n wussan. Yya-d kan a Rbiḥa. Tebɣiḍ ad tedduḍ d urgaz-agi? Ad dduɣ. Ayu, twala, teqbel. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi. D ayen ilhan. Ih, d ayen ilhan. A weltma, ruḥ, ili-kem d taseɛdit deg uxxam-im. Dderya n dderya-m ad teḥkem ɣef yiɛdawen-is. Rbiḥa tebqa sslam akked imawlan-is, dɣa truḥ nettat d tqeddacin-is akked urgaz-nni. Ad nruḥ ad nettkel ɣef Ṛebbi, ad nelḥu. Aṭas n ubrid ala ɣ-ittṛaǧun, lḥu awah. Aya wah. Isḥaq yella yezdeɣ deg uneẓruf n Nagab. Yiwen wass tameddit, yeffeɣ ɣer lexla ad yezzi. Taswiɛt kan, yerfed allen-is, iwala ileɣman tteddun-d. Wa Eliezer! Eliezer! Anwa-t wergaz-ihin i d-iteddun ɣur-neɣ? D netta i d Isḥaq. Lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Attan. Wali a Isḥaq. Attan tmeṭṭut-ik d-wwiɣ. Isḥaq yewwi-d Rbiḥa ɣer uqiḍun anda tella tezdeɣ yemma-s, dɣa tuɣal d tameṭṭut-is, yerna iḥemmel-itt. S wakka, Isḥaq yeṣber ɣef lmut n yemma-s. Ibṛahim, di leɛmeṛ-is 175 iseggasen mi yemmut. Yeṛwa ussan, yerna yesɛedda temɣer-ines di talwit. Arraw-is, Isḥaq akked Ismaɛil, meḍlen-tt deg yifri-nni n Makfila, zdat tmeṭṭut-is Ṣara. Ihi aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen ay atmaten, nessaram iɛǧeb-awen usura-agi i d-twalam yid-neɣ nekni, d ayen i ɣ-yessefṛḥen aṭas. Aql-aɣ ihi nemlal dagi wakken ad nemmeslay ɣef win ɛnan lmut n Ṣara. Dagi yenna-d Ṣara tesɛa 127 iseggasen di tudert-is, asmi temmut di Qiryat Larebɛa di Hibrun, yellan di tmurt n Kenɛan. Ayen yeḍran dagi, Ɛebd Nur, zemreɣ ad d-iniɣ d ayen yesneɛǧaben aṭas. Nwala dagi, nniɣ-t-id yakan, acḥal i ttqadaren Abṛaham imezdaɣ n Kenɛan. Ulamma ur zdin ara yiwet teflest akka, yiwen ubrid, lameɛna ttwalin deg-s yiwen ugeldun n Sidi Ṛebbi. Yesɛa lhiba. Ttaggaden-t, zemreɣ ad d-iniɣ ansa yekka, ttqadaren-t. Yefka-yas Ṛebbi leqder. Dagi asmi temmut tmeṭṭut-is, d acu i yexdem? Llant, deg iɛedda, nnan-as, netta yessuter i wakken ad zzenzen akkagi kra n wakal ara yesɛu d timeqbert i widak-is. D acu i d-kkren at Ḥitit-agi, nni ttqadaren Abṛaham aṭas, nnan-as, ḥess-aɣ-d a Sidi, kečč telliḍ d ageldun n Sidi Ṛebbi gar-aneɣ, ini-as nṭel tameṭṭut-ik deg uẓekka i k-yehwan, ulac win deg-neɣ ara k-yagin aẓekka-ines. Yezmer ahat ad as-yini lbeɛḍ akka ad yeqbel. Yeɛni am akken d ṣṣwab wayagi. Lameɛna Abṛaham ur yeqbil ara s ṛṛay-agi. Xaṭer ass-agi zemren ad s-inin akka, azekka ad d-kkren ad s-inin amek, nekni i k-yefkan akal-agi. I k-yefkan, ih. Netta dagi d acu i sen-yenna? Akken zdat-sen akk i tejmaɛt akkagi, ini-as i Ɛefrun akka yellan gar-asen, Abṛaham yessuter a s-zzenzen kra n wakal ara yerr d tameqbert i widak-is. Dɣa Ɛefrun-agi yerra, tusma, ini-as: "Ḥess-iyi-d a sidi." Ini-as: "Mačči d iger n 400 n twiztin n lfeṭṭa ara yekken gar-i yid-k." Yettsemma yefka-d ssuma. Dagi yettsemma, akka heddren akka deg zzman. Ini-as: "Mačči d iger akka n 400 n twiztin n lfeṭṭa ara yilin gar-i yid-k, d acu?" Dagi yettsemma am akken ini-as-d acḥal yeswa, acḥal yebɣa ad t-izzenz. Dɣa yenna-d zdat tejmaɛt-nni merra, yeḥseb-as idrimen, ini-as: "Atnad yidrimen." Da ihi yuɣ anda yemḍel tameṭṭut-is Ṣara. Ihi tura nqeddem ɣer zdat, yenna-d ɣef win ɛnan zzwaǧ n mmi-s Isḥaq. Yenna-d Abṛaham akken iwala iman-is yedda di leɛmer aṭas. Illu iburek-it di kra yellan. Yesgul aqeddac-is ameqqran i wakken ur d-izegwej ara i mmi-s Isḥaq seg yessi-s n At Kenɛan. Maca ilaq ad iruḥ alamma d tamurt ansa i d-yekka, sina ara s-d-izweǧ i mmi-s Isḥaq. Acu i txemmeḍ kečči, a Ɛebdennur, deg lɛeqliya-agi, deg lewṣaya-agi n Abṛaham yefka i uqeddac-is i t-iqerben? Lewṣaya-agi yefka Ibṛahim i uqeddac-is akken ad s-d-izweǧ i mmi-s, ur s-yettaɣ ara di tlawin n tmurt n Qenɛan, yeɛni tilawin n tmurt anida ur ssinen ara Illu yeḥyan idumen, ur ssinen ara Sidi Ṛebbi n ṣṣeḥ. Anda qwant ddiyanat, anda qwan icriken i Ṛebbi. Meɛna iceggeɛ-it ɣer tmurt-is ansi d-yekka. Yettsemma ɣer laṣel-is, ɣer tfamilt-is. Axaṭer Ibṛahim, ḥbib Ṛebbi, yettekki di tfamilt n Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ. Yeɛni ad s-d-yawi tameṭṭut i mmi-s, tid yellan gar tfamilt n Sidi Ṛebbi. Akka, d ṣṣeḥ. Ass-agi tagi d ttebcira i nekni, amek ara yili ula d nekni zzwaǧ-nneɣ. D ṣṣeḥ. Ilaq zzwaǧ-nneɣ ad t-id-nawi tameṭṭut-nneɣ, neɣ argaz ad tqelleb tameṭṭut, neɣ tameṭṭut ad iqelleb argaz, ad yili di tfamilt yellan si dderya n Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ. Agi d aselmed i d-yellan i nekni ass-a, wakken ad nelmed, ad nissin amek ilaq ad neddu deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Dagi iweṣṣa ihi win i t-iqerben akya, i wakken ini-as ur s-d-zewwej ara seg gar tikenɛaniyin, tusma izedɣen dinna. Xaṭer ur zdin ara yiwet liman, ur wwin ara yiwen ubrid. Amer ad s-d-zewǧen dinna, yezmer ad ixṣer, yezmer ad s-beddlent abrid i mmi-s. Brahim yeẓra anda tetteddu liḥala. Ɣef wakka yesgul, yenna-d yesgul aqeddac-is i wakken ur d-izewwej ara i mmi-s dinna, xaṭer yeẓra qrib taggara n tudert-is attan tewweḍ ɣer lexxer, yeẓra ad iruḥ. Tura yecɣel, yettxemmim i mmi-s Isḥaq, amek ilaq ad s-yezweǧ akkagi uqbel ad iruḥ ad yernu ɣer lejdud-is. Yebɣa ad d-yawi tameṭṭut gar wid yessnen Sidi Ṛebbi n Ibṛahim. Akka. Ṛebbi i yessen Ibṛahim, Ṛebbi s yumen. Akka. Wagi tura lmeɛna i yesɛa zzwaǧ akken ad nɛass ula d nekni iman-nneɣ. D ṣṣeḥ. Sidi Ṛebbi yemmeslay-aɣ-d i nekni ass-a. D ṣṣeḥ. Voilà. D ṣṣeḥ. Ini-as aqeddac-nni, yenna, i ma yella tugi tmeṭṭut-nni ad d-teddu yid-i, ini-as ma ad awiɣ mmi-k ɣer dinna. Kan dagi asteqsi i s-yefka, yesɛa lqima. Yesɛa lqima, ih. Dagi ini-as ma tugi, yeɛni, d ayen yellan, yezmer lḥal, ahat ad yaweḍ ar dinna, tinna akken ahat i s-d-ibanen, ahat d tagast ur teddu ɣer dinna. Ini-as amek, ma ad awiɣ mmi-k ar dinna. D acu i s-yenna Abṛaham? Abṛaham yenna-yas, ḥader, ḥader ad tawiḍ mmi ɣer dinna. Ɣef wacu n ssebba i yenna Abṛaham ur ttawi ara mmi? Ḥader ad tawiḍ ɣer dinna, ḥader ad tawiḍ ɣer tlemmast-nni, axaṭer di tlemmast-nni yezmer ad yeɣreq di lebḥer-nsen am akken ɣerqen nutni, voilà. Yezmer ad ur teqqel ara mmi ɣer tlemmast n lebḥer. Ur ilaq ara ad yuɣal ɣer deffir. Acu nehder-d yakan, aṭili-nni tuɣalin ɣer deffir ur tlaq ara. Mmi-s ur yettuɣal ara. Ur yettuɣal ara ɣer deffir. Yenna lebɣi n Sidi Ṛebbi, tusemma i t-id-yewwin armi d dinna, ad ikemmel abrid, xaṭer tamurt yeggugel. Ad s-tt-id-yefk, ad tt-yesɛu d lwert, ad tt-yesɛu d ayla-s, si dderya ɣer dderya-s. Dinna, ur s-yenni ara ad tuɣaleḍ ansi d-tekkiḍ. Dagini, aqeddac-agi yenna, ihi ma tugi, ma zemreɣ ad t-awiɣ ɣer dinna. Xaṭi, ini-as, amer ad tawiḍ mmi ɣer dinna. Xaṭi. D acu i s-yenna dagi? Ini-as Ameɣlal, ini-as Illu-inu, Sidi Ṛebbi-inu i yi-d-yessawḍen alammi d dagi, atan ad yessizwer zdat-k lmalayek-is. Dagi yebɣa ad s-yefk, ad iḍmen aqeddac-agi-ines, am akken ma yenna-yas ur ttaggad ara. Ṛebbi i ɣ-d-yessawḍen ar dagi, i ɣ-d-yessawlen. Ini-as ad yessizwer zdat-k lmalek, i wakken ara k-d-iheggi kullec zdat-k. D ayen i nwala, d ayen i nwala amek lmalayek n Sidi Ṛebbi ihegga kullec, yal taɣawsiwt tella akken i tt-yebɣa Sidi Ṛebbi. Iruḥ uqeddac-agi d aberrani, ur yessin yiwen dinna. D acu i d-yenna dagi? Yenna-d mi yewweḍ ɣer tmurt-nni, ibedd zdat yiwen n lbir di Nahur. Tameddit n wass, di lawan i deg i d-ttruḥunt ad agment. Yenna-d iẓul, yedɛa ɣur Sidi Ṛebbi i wakken ara t-issemlil s yin i d-yextar i Isḥaq, mmi-s n Abṛaham. Nwala dagi aqeddac-agi daɣen, acḥal yesɛa liman deg Sidi Ṛebbi, acḥal yella d win yellan d amekdi, yettaɣen awal i Abṛaham i t-iceggɛen. D acu yexdem? Ahat yezmer, ar d lbeɛḍ akka, ad yaweḍ ar dinna lbir-nni, neɣ akkagi, anda s-qqaren ttruḥunt-d ad agment tlemẓiyin akkagi, ad yeṭṭileɛ tin izeynen, neɣ ad yeṭṭileɛ akka. Xaṭi, netta acu i yexdem di tazwara? Nesla-d dagi, yenna-d iẓul. Iẓul, ih. Yessuli taẓallit-is ɣur Sidi Ṛebbi, i d-yettwalin kulci, i d-yettwalin sser n wul, i d-yettwalin tin i d-yextar Sidi Ṛebbi s timmad-is, tin ara yaɣen, tusemma ara yaɣ Isḥaq. Tin i d-yextar Sidi Ṛebbi, dagi akk i tella lmeɛna. Akka, yettẓalla, yenna-d ur ifukk ara lehdur. Taẓallit-is, alammi d-tejba Rbiḥa s tecmuxt ad tagem. Rbiḥa tella d yelli-s n Bitwil, tamecṭuḥt n Milka, n Nahur, gma-s n Abṛaham. Atay anda i t-yessaweḍ, anda i t-yessaweḍ Sidi Ṛebbi. Alammi d tawacult-nni nsen, ansi d-yekka, acu i d-nniɣ, ad iruḥ ar widak-nni-ines, ataya ansa i yebɣa ad s-d-izweǧ i mmi-s. Mačči d taknaɛit, mačči d tabeṛṛanit, mačči d tin. Atay anda i t-iceggeɛ. Ini-as akken i s-yessuter uqeddac-agi, akken i s-yessuter ad yessuter, tusemma ad d-tessali aman, ad yessew ileɣman-is, dɣa tenna-yas yerbeḥ, terra-yas-d yerbeḥ, yerna ad d-ssaliɣ aman, ad tesweḍ i kečči, ad swen ileɣman-ik. Nwala dagi daɣen lɛeqliya n Rbiḥa, amek yeɛni i tt-id-ihegga Sidi Ṛebbi, amek tesɛa leɛqel. Dagi nettat, aqeddac-agi ɣur-s d lebyen belli Ṛebbi yesserbeḥ, zemreɣ ad d-iniɣ ṛṛḥil-is i iruḥ ar dinna, iwala tiggura yeldi Sidi Ṛebbi zdat-s. Dagi ara yeɛqel bnadem iteddun di lebɣi Ṛebbi, ad yeɛqel, ad yettwali tiwwura telli zdat-s. Akka. Kullec tawwurt telli zdat-s, yeɛni ulac d acu ara iweɛṣen akken ur yettkemmil ara lecɣal. Mi ara yili ccɣel akka di lebɣi n Sidi Ṛebbi, anda nruḥ, nezmer ad nwali tiwwura ldint, nezmer yal taɣawsiwt ad tt-naf thegga, tewjed di lawan i ilaqen. Dagi yenna uqeddac-agi, ad ittubarek Umeɣlal, Illu n Sidi Ṛebbi. Illu n Sidi, imi tezga fell-as ṛṛeḥma akked tekdit tameɣlalt i yi-d-yessawḍen ɣer dagi, alammi d axxam n gma-s n Sidi Ibrahim. Dagi yedɛa, yeḥmed, icekkeṛ Sidi Ṛebbi i t-id-yewwin, axaṭer lmelk-nni d-yenna-yas Abṛaham, ad zureɣ zdat-k, lmelk n Sidi Ṛebbi ara k-yawin, tusemma d lmelk-nni i t-yessawḍen armi d axxam, armi d tawacult-nni ansi d-yeffeɣ Sidna Ibrahim. Dagi tura daɣen, ayen i nezmer ad nwali, amek i tella tikli n wid iɛebden Sidi Ṛebbi n ṣṣeḥ, yeɛni tabaɛen abrid-is. Nwala di kul lḥaǧa, ur yettu ara ad yeḥmed Sidi Ṛebbi. Belli mačči, leɛmer i izuxx s yiman-is, ad s-yini nekk ẓewreɣ, ḥelleɣ-d, ssneɣ ad waliɣ, neɣ dayem yerra lɛezz i Sidi Ṛebbi, yerra lɛezz i t-isseddan di ṣṣwab. Ṣṣeḥ. Akken ad immager ayen yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Voilà. Ṣṣeḥ. Yenna-d Rbiḥa terfed s wallen, mi tt-id-yewwi, mi teqbel akken, dɣa qqimen acḥal n wussan akken, dɣa teqbel ad teddu akkagi. Yenna-d akken teddun, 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 mi d-uɣalen, yenna-k terfed s wallen, twala yiwen wergaz iteddu-d ɣur-sen. Tenna i uqeddac-nni, menhu-t? Yerra-yas: D sidi-w. Dɣa teḥjeb iman-is. Isḥaq, s zzwaǧ-agi i yettwaṣebber ɣef lmut n yemma-s Ṣara. Nwala dagi, zemreɣ ad d-iniɣ zzwaǧ-agi i d-yezweǧ, atan tura zemreɣ ad d-iniɣ Ibrahim yezmer ad iruḥ ad yernu ma yebɣa ɣer lejdud-is, am akken ikemmel ccɣel aneggaru, zemreɣ ad d-iniɣ, i yebɣa ad t-ikemmel, axaṭer ur yebɣa ara mmi-s ad yezweǧ d tkenɛanit neɣ d tmeṭṭut nniḍen, ma lameɛna yebɣa ad s-d-zewǧen si twacult-is ansa i d-yekka. Dagi nwala amek yettwaṣebber tura Isḥaq s zzwaǧ-agi, imi yeḥzen aṭas, aṭas ɣef lmut n yemma-s Ṣara. Ihi s zzwaǧ-agi, am akken zemreɣ ad d-iniɣ, d ayen tura yezmer ad iḍes, yezmer ad yefreḥ, axaṭer Ṛebbi ur t-yeǧǧi ara, iwala acḥal iḥemmel baba-s, acḥal i t-iḥemmel ulma d netta. Ihi leḥmala n Sidi Ṛebbi d ayen ilaqen i yal amdan ad tezg ɣef mkul yiwen deg-neɣ, ɣef mkul yiwet deg-kent, aysetma. Atan lweqt yettazzal, Ɛebd Nur, yeqqim-aɣ-d kan i wakken ad nini, ad nsellem ɣef watmaten, ad nini tanemmirt i watmaten d tiyessetmatin i d-yettmuqulen tidwilin-agi. Yebɣa ad wen-d-iniɣ daɣen, qqareɣ-t-id u as-d-ɛiwdeɣ di yal tadwilt, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, neɣ yella kra i d-nenna dagi ur t-id-tefhimem ara, arut-aɣ-d neɣ tilifunit-d neɣ limal, ceggɛet-aɣ-d s lferḥ ameqqran ara wen-d-nerr tiririt, imi nekkni dagi nella-d, aql-aɣ dagi, nettnejmaɛ-d i wakken ad nettemɛawan, ad nissin amek ad nkemmel lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi lbaraka d leɛnaya d talwit n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen akken ma tellam. Amin. Ṣaḥit a Ɛebd Nur. Amin.